Welcome back, everybody. Manginamukele futhi bazalwane. We studied, I think, about 1.5 hour almost in our first session. Ngicabanga ukuthi kwisifundo sethu sokuqala sifunde ihora nemizuzu engamashumi 30. That was based upon basically one question I received from the group. Isifundo sethu besiphathelene nombuzo engiye ngawuthola kuyiqoqwana. But I don't know if that question was really answered. Angiqinisekanga noma umbuzo obubuziwe uphendulekile. If it was, then I'm happy to receive questions from the floor right now. This second hour, I would like to open the floor for questions and question and answer. Uma uphendulekile ngicela ukuvulela nje enkundleni ukuthi makukhona eminye imibuzo esifisa ukuyibuza, ithuba leli. I prefer that the questions are related to what we talked about, but if there's any side questions, we can discuss those as well. Bengingathanda ukuthi imibuzo yethu igxile kuloko esesikufundile, kodwa makukhona okunye okuseceleni nayo leyo mbuzo ngiyamukela. I was asking, are you going to start with the word of prayer or just gonna dive into it? Excuse me. Excuse me. Very good. Bengithi nje sizovula ngomkhuleko noma sizovele singene. Let's open with prayer. Sizovula ngomkhuleko. Dear Lord, at the beginning of this second hour, we come before you. uNkulunkulu othandekayo, ekuqaleni kwalelo hora sizofunda futhi siza phambi kobuso bakho. To tell that also in this hour, in this study, we fully recognize that your presence is necessary. Phela ukuthi ukuza sizithobe kuwe kubalulekile futhi. I pray that you will be among us as we talk with each other this second hour. Ngiyakhuleka kuwe njengoba sophinde sixoxisane kuleli hora lesibili. In Jesus' name we pray. Amen. Sikhuleke egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. So again, I would like to open the floor for questions, if there's any. Futhi ngiyafisa ukuvula inkundla ngivulele imibuzo uma ikhona. Sorry, Ajahn, is Tina recording? I think there was a recording. Yes, I recorded, Tato. Yeah. Uyaqopha. Are there any questions about what we discussed in the first hour, or are there any questions from that are related, but maybe something a little different? Ngabe khona imibuzo ephathelene nesifundo sethu sokuqala esisifundile noma okuthile nje okungaphathelene naso okuqhamuka eceleni? Hi, Ajahn. Hi. May you please clarify for me why the sixth kingdom comes to an end, as it is a good kingdom? Why it has to end? Ngisacela ungicacisele laphayana ngombuso wesithupha ukuthi kungani ufinyelele emaphethelweni, ngoba umbuso omuhle loyana. Yeah, Futhi, unlike the can you please repeat the second part? About two. Think it has 2 something. I don't know what is the. You said. So let me repeat your question. Ngizophinda nje umbuzo wakho kuqala. Let me know if I understood it correctly. Ngibone ukuthi ngiwuthole kahle. So question one was, your question is, the sixth kingdom, the beginning and the end. Is you want to clarify that, how it begins and how it ends? Umbuzo wakho uthi umbuso lo wesithupha isiqalo nesiphetho sa. Ngabe umbuzo wakho lo? Not really. I do understand that it is a good kingdom from the beginning to an end. I just want to understand, okay, let me just compare with other kingdoms. The other kingdoms may begin good, but the woman rides upon them like the fifth kingdom, and then it becomes bad. But the sixth kingdom throughout is good, but it comes to an end. I just want to conceptualize it, what makes it come to an end? Because it didn't do anything good, it continued to serve the people. Mangake ngiqhathanise nje neminye imibuso, engifisa ukwazi ukuthi kungani lo mbuso wesithupha ufinyelela esiphethweni, ngoba ube lokhu muhle, leminye siyabona ukuthi iqala imihle bese iyashintsha ibe nokungalungi, kodwa lo wesithupha lokhu muhle, kungani ufinyelele ekugcineni kuba nesiphetho? Okay, so I get your question better now. So my explanation of in the first hour was that not clarifying enough? Incazelo yami bese ngilethile kule hora lokuqala esifundweni, ngabe mhlambe akuvelanga kahle noma akucacanga kahle. Shall I repeat that? Because if I want to explain it, I would explain it as I did in the first hour. Ngibona ngathi angikucacisanga kahle, ngoba mangathiwa ngiyaphinda futhi ngiyakucacisa, ngicabanga ukuthi ngingaphinda lento engiyishilo esifundweni sethu sokuqala. No, you don't have to repeat the whole thing. I understood it. I understood your lesson. But no, not the whole thing, of course. But there was this one part where I let me just go there and see if there's more to say. So your question is, oh, sorry. Kunale ngxenye nje engicabanga ukuthi kukhona futhi esingakuthola khona engazange kuvele kahle, ngicabanga ukuthi ngizoya kuyo bese siyibheka le. So I suggested that the sixth kingdom begins ngiyaveza ukuthi umbuso wesithupha, sorry. So in 1798 we marked the beginning of the sixth kingdom. Ukuthi kusukela ngo-1798 ilapho esimakha khona ukuqala kombuso wesithupha. But we know that the building up, so to speak, of the United States started much earlier than that. Siyazi ukuthi ukuqala ukwakheka nokukhula kombuso wase-America uqala le emumva kuno-1798. We know that it was, I think, my tablet is doing strange things. We know that in 1619, I think it was the first settlers that moved to America. Siyazi ukuthi lapha ngo-1619 lapho khona abokuqala abawela ulwandle beya e-America baqala ngaloya nyaka. And since this time period, more and more people came to the United States. Kusukela ngalesikhathi abantu beya ngokuya bekhula abaya e-America. And they saw an opportunity to start something completely different from the old world, so to speak. Babona ithuba lokuthi bangaqala into entsha kunale ebebeyibonile kulomhlaba omdala lapha bebesuka khona. And while observing the old world, they came to the conclusion that they needed to do something with the power. Uma bebuka umhlaba lomdala bewubhekisisa babona ukuthi kukhona okumele bakwenze ngalamandla lawo. So these thrones in the old world were the thrones in the old world were unrestrained thrones. Izihlalo lezi zamandla kulomhlaba omdala amandla engancishisiwe kuzo. And the woman had easy access to that throne. Owesifazane wayefinyelela kalula kulesa sihlalo. So this is the old world. Mhlaba omdala lo. So now in the new world, they want to set up a different system. Kodwa kulomhlaba omusha bafuna ukuqala ke isystem ehlukile. So they decide not to go for a monarchy, Bakhetha ukuthi ngeke basebenzise le ndlela yamakhosi endala. They decide to go for a system where the people of the nation choose their leader. Bakhetha ke indlela noma uhlelo la khona abantu balelozwe kuyiba abakhetha abaholi babo. So it becomes this system where what we say it's an institution for the people, of the people, from the people. Uhlelo ke lolo luthi kungabantu kusuka kubantu futhi kwenzelwa bona abantu. I'm not suggesting that the previous throne, actually, this previous throne of the old world were there as well to serve and protect the people. Angiqondile ukuthi lesasihlalo besingakwenzi lokho kodwa naso besibekelwe kona ukuthi sisebenzele abantu futhi sibavikele. But they were not of and from the people, this throne. Kodwa kwakungasuki lokho ebantwini. And the throne in the United States was created in a way that it was not only for the people, but it was also from the people and of the people. Lesihlalo laphana eAmerica sasungulwe ngendlela yokuthi asizukusebenzela abantu kuphela kodwa sizosuka kuba bantu ibona abazokhetha ukuthi sizosebenza kanjani. And the other thing that is different is that the power that was so centralized in the old world, centralized in one institution, Enye into esiyibukayo lapha kulo mhlaba omdala ukuthi amandla ayegxiliswe kwisikhungo esisodwa. Kwakuyiso nje esasiphethe amandla. The king was the judge, was the ruler, was and even earlier was the priest. So it was the king did everything. Inkosi yayimahluleli, iphinde ibe umbusi, iphinde ibe umpristi, yayiyinto yonke nje iyodwa. And here in this time period, they create a system where they divide the power into different branches. Kodwa lapha kule system entsha bayihlukanisa amandla, bawahlukanisa bawenza lamahlandla amathathu noma izigaba ezintathu. And there is this, so there's not one institution here in this system that has all the power, where you can do anything you want. La okungekho khona isikhungo esisodwa esiphethe onke amandla esingenza nanoma yini esiyifunayo. So this sixth kingdom has this throne that is protected. Lo mbuso wesithupha unalesihlalo esivikelekile. And therefore we say it is good all the way from the beginning to the end. Ingakho sithi ke umbuso wesithupha muhle noma ulungile kusukela ekuqaleni uze uyofika ekugcineni. It is good because it does not fornicate with the bad woman. Lo mbuso ulungile ngoba awuhexezi nalo wesifazane ongalungile. But there comes a point in time where crisis after crisis comes to the United States. Kodwa kufika la khona kunezigameko ezehlela iAmerica. I think we can point several dates, but I think 1989 marks really a different time period for the world and for the United States. Singayibala nje lezi gameko, kodwa masingake siyobuka nje u1989 la khona khona into ehlukile eyenzekalayo lapha neAmerica. And we see that crisis after crisis comes to the United States, and Congress thinks we need to deal with those crises. Sibuka ke isehlakalo emva kwesehlakalo, kufika la khona iCongress ithi kwamele sibhekane nalezi zehlakalo ezenzeka la ezweni. And as they deal with the crises, they give the presidency more power to be able to, what they think, to serve the people. It was well meant. Mabe lokhu bebhekana nalezi zehlakalo, bathatha amandla amaningi bawanikeza umongameli. Bona bebethi benza kahle ngoba bebecabanga ukuthi uzosebenzela abantu ngalamandla bamnika wona. So 9/11 is one, I guess, important marker for that. U9/11 ke isigameko esibalulekile esikhomba lokho. But there is crisis like the financial crisis, or we have COVID, we have Ukraine. All those examples is where we see that there is power moving to the president. Sibona izehlakalo esifana nokuwa komnotho, iCovid kanye neUkraine. Sibona lapha amandla kancane kancane lokho enikezwa umongameli. That it comes to a point where this restrained seat from the beginning is no longer restrained, or at least not to the same degree as it was in the beginning. Kufika lapho khona okutholakala ukuthi lesihlalo ebesigodle amandla singawanikezile onke. Kufika la khona seswanikeza onke lawa mandla, okungafani nasekuqaleni khathi sisungulwa. So that brings us to a point where this seed becomes suddenly becomes how do you say that? Suddenly the woman becomes interested into that changed seed. Kuze kufika kule phuzu la khona lo wesifazane simthathekisa ke lesihlalo ukuthi hayi ngathi sisesimeni la ngisifuna ngakhona lesihlalo. So it is this change in power within the United States, or no, let me say it differently. It's this change of the throne of the Oval Office that makes the shift from the sixth to the seventh. Ilo shintsho lenzeke lapha kwi-Oval Office olwenza ukuthi kushintshe kusukela kumbuso wesithupha kuye kumbuso wesikhombisa. And that's not pinpointed in one point. It's not in one event. Lokhu akwenzeki ngesigameko nje sisodwa, ngesi sikhona ukukukhomba lapho, ziningi. It's a process of many years. Into eyenzeke isikhathi eside le iminyaka. And it leads you to 2021, Isiholela lapha ku-2021, where we see the election of 2020. La sibona khona ukhetho la ngo-2020. We see Trump losing the president, Trump won, I should say, losing the election and Joe Biden winning the election. Sibona lapha uTrump oqala eluza ukhetho, sibona uBiden ewina ukhetho lo la ngo-2021. So we see Trump 1 coming to its end. Sibona uTrump 1 efinyelela esiphethweni sakhe. But we also see the birth of Trump 2. Sibona nokuvuka noma ukuzalwa kuka Trump wesibili. When we look at the January 6th events and what happens after that, Sibona igameko zika January 6 nokulandela emva kwazo. We see, I'm not sure if the birth, I guess, is not the right word to say it, but to call it, but I'll say we see the birth of the bad woman. Angazi noma ngingathi ngubeka kahle yini mangathi ukuzalwa kwalo wesifazane ongalungile. Trump 1 and Trump 2 are two different persons. uTrump 1 noTrump 2 abantu abangafani labo, bahlukile. Trump 1 is the Trump that wants to follow the playbook, if I can say it that way. uTrump 1 ilona ofuna ukuhamba ngokwencwadi, enze zonke izinto ngendlela. Trump 2 is a Trump that just does it his own way, no matter what other people think, no matter if it serves people or not, just thinking about himself. uTrump lo wesibili ungukhanda limtshelo kwakhe, akanandaba ukuthi abantu bacabangani futhi bathini, wenza nje into ayicabangayo, uyicabangela yena. So 2021 has become this turning point. U2021 lapho ke lesihlalo sibe namandla amakhulu khona. Trump 1 was the last president. Sithi ke uTrump 1 bekumongameli wokugcina. We had in the past, we had this study of the last president. And we said Trump is the last president of the United States. Esikhathini esindlule siye sathi ke siye saba nesifundo la sithi uTrump khona umongameli wokugcina eAmerica. And for a long time, we didn't know what to do with that study, and some of us didn't even believe it was valid. Isikhathi eside ke besingazi ukuthi senzeni ngaleso sifundo, abanye bethi baze bagcina becabanga ukuthi asifanelekile lesa sifundo. But now we understand that the last president, or the study that talked about the last president, was actually talking about the last president of the sixth kingdom. Kodwa sesiyakuqonda manje ukuthi lesa sifundo esasikhuluma ngomongameli wokugcina sasikhuluma ngomongameli wokugcina kumbuso lo wesithupha. In the past, when we talked about the USA, there was just one USA. Esikhathini esidlule ekhathi sikhuluma nge-USA besikhuluma nje ngayo kungathi into eyodwa. Today, we say there is a USA 1, there is a USA 2. You could even say there's a USA 3. Kodwa esikhathini sanamhlanje sinama-USA ahlukahlukene. Sino-USA 1, sino-USA 2, sino-USA 3. And in the past, we would say there's USA. So the last president is the last president of the USA. It's what we thought. Endulo besivele sithi i-USA eyodwa bese sithi ke sinomongameli wokugcina wase-USA, kube yilokho nje. So when after Donald Trump, a new president came and it was President Biden, I guess most people were confused. Uma kuqhamuka umongameli omunye ke emva kwaDonald Trump kuJoe Biden, abantu abaningi baye bathola ukudideka. Because Donald Trump wasn't the last president of America. Ngoba uDonald Trump akubanga umongameli wokugcina wase-America. Now today we understand that Donald Trump was the last president. Kodwa sesiyaqonda namhlanje ukuthi uDonald Trump ebe umongameli wokugcina ngempela. But Donald Trump was only the last president of, I'm going to say, USA 2. Kodwa siyaqonda ukuthi uDonald Trump ebe umongameli wokugcina It was just one, oh, sorry. Ku-USA number 2. It was just one specific USA, not the USA in general. Bekuyi-USA ethile, hayi yonke nje i-USA. It was the sixth kingdom. Bekumbuso wesithupha, i-USA umbuso wesithupha. So that's why we mark it there in 2021. Ingakho ke le USA siyimakha lapha ku-2021. And that the thing that makes the sixth kingdom a unique kingdom is this restrained power, this restrained Oval Office or this restrained throne. Into eyenza ukuthi umbuso wesithupha ube ngowekhethelo noma uhluke yilokuthi amandla ancishisiwe anikezwe umongameli noma lele office, i-Oval Office. As soon as that changes, if the character of the throne changes, the character of that kingdom changes. Uma isimilo salesa sihlalo sishintsha, nesimilo sombuso siyashintsha. So, and that also marks then the end of that kingdom as it progresses or as it changes. Na nalokho ke kumakha ukuphela kwalowo mbuso njengokuba uguquka Noma ushintsha. Does that help? Ngabe kuyancedisa lokho? Yes, thank you very much. Yebo, mangibonge kakhulu. Anybody else having a question? Ngabe Hello? usekhona omunye angasali ngemuva? Hello. Yebo. Hi. Okay, I wanted to find out when we are looking at the woman in Revelation chapter 12. Bengifisa ukuqonda ukuthi masibuka lo mfazane lapha kwisambulo chapter 12. And we want to establish what makes up the good woman. Bese sifisa ukuqonda ukuthi yini eyenza lo wesifazane abe muhle. When we look at the history of the woman in Revelation 12, what's noise and what's not noise? Masibuka umlando walo wesifazane olapha kwisambulo chapter 12, ikuphi okuwumsindo lo laphayana futhi ikuphi okungasiwo umsindo? For us to have a good woman, because it has got a Revelation 12 woman, there is a lot of symbols. Ukuze Yeah, sibe nowesifazane olungile, ngoba lapha kwi Revelation 12 kunezimpawu eziningi laphayana. Thank you. Sibonge. So your question is, simplified, what is the good woman? Revelation 12. Uma singawufinqa nje umbuzo wakho uthi uyini lo wesifazane olungile lapha kuyisambulo chapter 12? So the traditional understanding of Revelation, the woman of Revelation 12, is very much based on religion. Indlela besiqonda ngayo phambilini lo wesifazane lapha ku Revelation 12 besimqonda nje ngokuthi ngendlela yezenkolo kuphela. So we have this good woman. Sinalo wesifazane olungile. And traditionally we believe that that is the church, what's it called? It's the church in the wilderness. Besikwazi lokhu phambilini njengokuthi ibandla lasehlane leli. Which is correct, but I don't think it is complete. Nako lokho kulungile kodwa angicabangi ukuthi kuphelele. Because I think, and I think I said it in the first hour as well, that for example, the Protestant Reformation had a great influence on many revolutions. Ngoba ngicabanga ukuthi ngike ngakusho esifundweni sethu sokuqala ukuthi i-Reformation yamaProtestanti ibe nomthelela ezimpini noma kuma revolutions amaningi. There was not only a religious revolution taking place, there was also a civil revolution going on in the world. Bekungekho kuphela impi ephathelene nezenkolo, i-religious revolution, kodwa bekuphinde kube khona nempi yezakhamuzi ephumele kuwo wonke umhlaba esithi i-civil revolution. So you have the France and the American Revolution. Sinempi le yaseFrance, sibe neyase-America. And I'm suggesting they are civil revolutions. Ngithi-ke izimpi lezi ey'phathelene nezakhamuzi, le yaseFrance neyase-America. They want to organize themselves and disconnected from any religious institution. Bebefuna ukuyiqoqela ndawonye-ke beyihlukanise nanoma yisiphi isikhungo esiphathelene nezenkolo. And that idea of church and state being separated and not influencing each other is a godly principle. And lo mqondo wokuthi-ke ezenkolo kanye nohulumeni behlukene, lokho kuwumgomo ovela ezulwini okaNkulunkulu. So this good woman that comes out of the or that's in the wilderness or comes out of the wilderness. Asiye sithi lo wesifazane ke ovela ehlane. I'm saying it's not the Protestant church. Angisho ukuthi ibandla lamaProtestanti leli. But I would suggest it's Protestant ideology. Kodwa ngingasho ukuthi indlela yokucabanga njengamaProtestanti. And Protestant ideology is not only religious. It's broader than that. Indlela yokucabanga yamaProtestanti ayikho ngokwenkolo kuphela, kodwa isabalele kunalokho. So this good woman is representing an ideology. Kodwa lo wesifazane umeleleke imfundiso enhle noma elungile. Where people say we want to protect our individual rights. Lapha khona bethi ke sifisa ukuvikela amalungelo abantu nomuntu ngamunye. And they're standing up for their human rights. Basukumela ke belwela amalungelo abo. So the Protestant Reformation was focusing on the religious rights, so the civil, or sorry, the human right to have freedom of ideas. Kodwa ke amaProtestanti wona ayelwela ke amalungelo abantu ukuthi bakhona ukuyicabangela umuntu ngokwakhe, ngokwengqondo yakhe, engancikile komunye. And I guess the Protestant Reformation was focusing on religious ideas. Kodwa ke i-Reformation yamaProtestanti yona yayigxile kakhulu kumalungelo ezenkolo. But the French and the American Revolution were basically doing the same thing. They were fighting for their right to have freedom of ideas, but in their case it was perhaps more civil. Nakhona kuyimpi le yase-America neyase-France babelelwa amalungelo enkululeko, kodwa awabo ayengagxilile kwezenkolo, ayegxile kwindlela yokuyiphatha kwezakhamuzi. So the good woman in Revelation 12 is, I'm suggesting, is not only the church, it's bigger than that. Ngithi ke lapha kuyisambulo chapter 12 lo wesifazane akasilona ibandla kuphela, usabalele mkhulu kunalokho. It represents people that it represents an ideology that protects human rights. Ikhuluma ke ngeimfundiso noma ngendlela yokucabanga le enokuvikela amalungelo abantu. Does that answer your question? Ngabe uyaphenduleka umbuzo wakho? So what do we do with the other symbols like the stars, the moon, in the context of politics? Mangathi ke sitolika kanjani ke impawu lezi lapha kuyisambulo 12 njengeinkanyezi nako konke lokho kulaphana kwingqikithi yebandla. So what are they according to you when you look at it from the religious perspective? What are those moon and stars? I'm sorry, Agent. I'm running out of battery. It says in 60 seconds I will be out. Can somebody please back me up? Can somebody start translating? Tommy, Okay, I'm here, Arjan. Thank you. Thank you. Great. Oh yeah. So my question to the questioner was, what is your idea about those symbols? What do they represent according to you? When you look at the religious part of the woman. Okay. Oh, umbuzo wami ukuthi ke masibuka ngekwezenkolo, le impawu ke noma ke lemfanekiso ichaza ukuthini ngokwakho? Okay. The moon I've understood to be the old covenant. Okay. Bengizwisisa ke inyanga njengasivumelwano esidala. And the stars? And the stars, religious doctrine. Inkanyezi bengizibona zona njengemfundiso ke ezihambelana nokwezenkolo. So you're saying stars is doctrine? Ubuza ukuthi inkanyezi ngabe ke ziyimfundiso? Organization, G. Yes. Oh, it was running away. Organization, yes. So you're saying it's organization. Okay. Sizothi ke isimiso. So this woman stands on the moon. So their foundation is in the old covenant, is what you're saying? Uthi lo wesifazane ke umi ke phezu kwenyanga, uchaza ukuthi ke isivumelwano esidala, ngabe usho lokho? Yes. Yeah. Impendulo ithi yebo. And these stars represent the organization of the church. Bese ke inkanyezi zichaza ke isimiso sebandla. Umdala uJiwe uyavuma uthi yebo. So can we not, if what I'm saying is is correct, that I say, well, the woman is not only the church, it's bigger than that. Can the moon still be the old covenant then? Or should that change? Masingachaza ke ukuthi lo wesifazane akasibandla kuphela, mkhulu kunalokho, singavumelana ekuthenini inyanga lena isivumelwano esidala noma singakushintsha yini lokho? Yes, I think we can change. Uthatha uthi yebo, ngicabanga ukuthi singakushintsha lokho. So if we say we have the moon, and for the church, the moon means old covenant. Masithi ke sinenyanga lana, bese sibuka ibandla, bese ke sithi incazelo yakhona noma sikufanekise nesivumelwano esidala. So I'm going to say, just for the sake of this thing, I'm going to say state. Ngenxa lokuthi ngikwenze kube lula ngizothi ke i-state. What could the moon be for the state, for the civil revolutions? What are they standing? What are they standing on? Masingabuka ke umbuso ke noma inyanga lena ke singathi zime phezukwani kahle hle. Is there an old covenant, perhaps, that they are standing on? Asithi ke zime esivumelwaneni esidala, singasho kanjalo. Ajahn? Yes. So basically, if we say human rights, but in the not human rights that has not fully developed, like now. Sure. Human rights in its early stage. Yeah. Uthatha uthi ke masingathi amalungelo abantu ekuqaleni kwawo angakakhuli ke adlondlobale afinyelele esigabeni sokuthi ke aqinile noma azwisiseka kahle. Yes, that's what I'm saying. That's what I mean when I say they, where was it? Well, it wasn't here, but that they were pro-human rights, so to speak. That was an early stage, of course. Yes. Angizokuchaza ngizivumelana nalokho ukuthi ke bekusingathi ke sisho sithi bekwamalungelo abantu makusaqala, ngingakuvuma lokho. They were fighting for their rights, the Protestants, but also in the French and the American Revolution. They were fighting for their civil rights. Bebelwela amalungelo wabo ke masingabuka ke ama-Protestants kanye nalaba abanye ke bebalwela amalungelo wabo. So humanity had come to a point where they realized that for all those centuries, humanity came to a point where they realized that suppression and this kingly rule with ultimate power and suppressing the people is a wrong way, is a wrong way of governing and is a wrong way of living. Abantu bafinyelele ekuboneni ukuthi lento ukuthi bacindezelwe kuba namandla ngaphezulu, kube nenkosi ngaphezulu ecindezela amalungelo wabo, akuyona indlela yokwenza izinto, kuyindlela embi yokuvumela izinto ukuthi zenzeke. We see that humanity is improving and progressing in all those 6,000 years. Siyabona ukuthi abantu bayakhula ke bayadlondlobala kuyo yonke le minyaka ewu-6,000. And I think those revolutions Both the Protestant Reformation, but also the French and the American Revolution are signs or indications that people get it. People understand that they have personal rights. Ngicabanga ukuthi inguquko lena sizobala inguquko yama-Protestants bese sibala inguquko yama-French kanye namaMelika sibone ukuthi abantu bayakhula baye babone ukuthi amalungelo wabo asemqoka kumele bawalwele futhi. And so when we say Revelation 12, the woman of Revelation 12 stands on the old covenant. I think for the state, you could say the same thing. Masikhuluma ngowesifazane ke ka-Revelation 12 sithi ke ume ke enyangeni na masikhuluma ngombuso singasho into efanayo ukuthi ime esivumelwaneni esidala. So the old covenant for the state, and I'm just thinking out loud here, to be honest. Masingabuka ke isivumelwano esidala noma ke umbuso ngiyazicabangela ngisho engikucabangayo lana ngiqinisile futhi. Is the ideas of the old world. Indlela yokucabanga komhlaba omdala. Just as the church stood on the old covenant. Njengoba ibandla lenza ke esivumelwaneni esidala. And those were the ideas of, I'm going to say, of the old world. Ngizothi ke bekuwumqondo ke womhlaba omdala futhi. I guess perhaps maybe more focused on religion and the other on civil. But I guess there's this gray area in between as well. Lana besogxila ke kwezenkolo singaya kwezomthetho kodwa ke akulula ke ukuhlukanisa kakhulu. So the stars for the church, you say, was organization. Masibuka ke inkanyezi noma sithi bandla besobona ukuthi kuyisimiso. For the state, I guess it's the same thing then. Masibuka umbuso sothi into efanayo isimiso nayo ngokunjalo. If I remember correctly, we say that the stars are, is it the apostles? Mangabe ngikhumbula kahle ngizothi ke amabandla ngabe ama-apostoli yini? How do you remember that? Ngabe sikukhumbula kanjani lokho? Yes. So I guess for the state organization. Masibuka umbuso noma sithi ke isimiso. I'm going to, let's say, the Pilgrim people. Sizothi abantu bokuhamba. Important, influential individuals leading out in the revolution or the Reformation. Abantu abanamandla kakhulu ke abaqala ke ushintsho lenzekayo. So these are my ideas. Because you asked, I never before separated the two so far, but I think I don't think it's a problem. I don't think that those symbols force you to make it only church. Kuyumqondo wami noma indlela engibona ngayo. Angazi ngokuhlukanisa kokubili lokhu, kodwa-ke ngenxa yokuthi ubuzile ngindlela engiyibona ngayo le. It's like the woman of Revelation 17. Kufana nowesifazane-ke ka-Revelation 17. For most of the time, that woman was church. Isikhathi esiningi-ke besibuka lo wesifazane njengebandla. And so it was for the good woman as well. Besibuka-ke nowesifazane omuhle ngokunjalo. But I think as we move, and also for the woman of Revelation 12, Njengoba siqhubeka njengoba siqhubeka sibuka-ke nowesifazane ka-Revelation 12. This definition is, I guess, shifting as well. Le ncazelo-ke iyashintsha-ke, ayibi isafana futhi. Not to a religious ideology, but more a civil ideology. Asisagxili kwezenkolo kodwa siya-ke kwezemthetho. Does that help? Ngabe kuyasiza lokho? Yes, it did. Thank you. And if you don't mind me asking, is your name Aryan or Arjan? How do you? My Sorry, name is, no, that's okay. Thank you for asking. No, my name is Arjan. Aryan. Okay. Thank I you. have Not a that I listen to question. anything that, okay, yes. So traditionally, we've identified the great controversy as God's kingdom versus Satan's kingdom. Ngokwenjayelo besithi masibuka-ke impi enkulu le noma ngithi great controversy njengombuso kaSathane nombuso kaNkulunkulu, impi ephakathi kwalokho. Therefore, the kingdoms of Daniel 2, we traditionally saw that as Satan's kingdoms. Nangokwenjayelo-ke sabona-ke amakhosi-ke noma-ke imibuso yakaDaniel 2 njengemibuso kaSathane. But now that with the new view that we have Ngokuzwisisa okusha lokho esinakho khona manje regarding the kingdoms, masibuka imibuso, where is Satan in all of this? What Ukuphi is he doing? uSathane? Ukuphi uSathane konke lokhu, wenzani yena? Yeah. Okay. So you're saying all those kingdoms, 1, 2, 3, 4. So can you explain the new view? Why are they not? Why do we not consider them Satan's kingdoms? What's the explanation there? Ngicela I uchaze guess ke that's mdala part of ukuthi my question. Sorry. Okay. Okay, u-Arian bekathi ucela kuchaza ukuthi kungani masibuka ngendlela entsha singabuki imibuso njengemibuso kaSathane. Omdala wasechaza ukuthi ke umbuzo wakhe kahle kahle lowo. I guess there's several ways to go through this. But I'll start in Revelation 17. Kuney'ndlela eziningi esingabuka ngayo lokhu, but ngizoqala mhlawumbe ku-Revelation 17. In Revelation 17, those seven kingdoms are represented by seven heads. Le mbuso ke eyisikhombisa ke ivezwa ke amakhanda ayisikhombisa. If you go to Revelation 17, 10 and 11, Mawubuka Revelation 17 verse 10 no 11. go there. So Revelation 17:10 says, "And there are seven kings, five are fallen, and one is, and the other is not yet come. And when he cometh, he must continue a short space." URevelation 17 verse 10 uyaveza ukuthi ke amakhosi ayisikhombisa, amahlanu awile, owesithupha akakafiki, makafika ke owesikhombisa uzofika kodwa abuse isikhathana esincane. Verse 10 is about the heads. Masibuka uverse 10 ke kukhulunywa ngamakhanda. It says, five are fallen, Abayihlanu ke bawile, abahlanu. One is, Omunye ukhona. And the other comes. Omunye bese uyeza yena. And then in verse 11, Masiya ku-11. It says, "The beast that was and is not, even he is the eighth and is of the seven and goeth into perdition." Kuthiwa lesilo besikhona esingeke sazoba khona sihlangane ke nesishiyagalombili ke sizohlangana kodwa nalesi sesikhombisa futhi. So it says, the beast that was, then says is not, and then it says and even he is the eighth. So I'm going, I know the word is not there, but I'm saying it comes. Makuchazwa ke ngesilo la ku-11 kuthiwa isilo sasikhona esingekho kumanje ingeyesishiyagalombili noma kuwumbuso wesishiyagalombili kodwa ngizofaka igama lokuthi lesilo siyeza futhi noma lelo gama lingekho lapho. So this is the fifth, the sixth, and the seventh. So kukhona esihlanu, eyesithupha kanye nesikhombisa. And the issue with, or the issue, the thing that what we learn here in these two verses Esikufundayo ke kulamavesi lawo amabili is this here about the sixth kingdom, that there is a head, but there is not a beast. Sifunda ukuthi ke kukhona ikhanda kodwa isilo asikho sona. And we know that the sixth kingdom is a unique kingdom. Siyazi ke ukuthi umbuso wesithupha umbuso ohlukile kuneminye imibuso. In Revelation 13, this beast is demonstrated as a lamb. Ku Revelation 13 lo mbuso uvela ke njengemvu noma ufanekiswa njengemvu. Among dragons. Masibuka wona uphakathi ke kwabo drago. So this sixth kingdom is a special kingdom and is demonstrated in prophecy as a good kingdom. Lo mbuso ke uvela ke esiprofethini njengombuso omuhle. So if the sixth kingdom is a good kingdom, that means this head is something good. Umbuso lo wesithupha ke mawumuhle kusho ukuthi nalamakhanda aveza okuhle. Because that's the only thing that represents the sixth kingdom in Revelation 17. Lekhanda le njengoba lelihle yiyo kuphela into ekhona eveza ubukhona obukhona lana ke kumbuso wesithupha. There's no beast and there's no woman beast relationship in the sixth kingdom. Asikho isilo futhi asikho isilo esinobudlelwane nomuntu wesifazane kumbuso wesithupha. So the sixth kingdom in Revelation 17 is only represented by a head. Umbuso lana ke ufanekiswa nje kuphela nekhanda nje lodwa. And I'm suggesting the sixth kingdom is a good kingdom, and therefore the head is a good thing. Umbuso lo wesithupha ke uwumbuso omuhle kanye ngizothi futhi nekhanda kuyinto enhle noma umfanekiso omuhle. So the sixth kingdom has a head, Umbuso lo wesithupha ke unekhanda, but Revelation 17 teaches that all those kingdoms consist of heads. uRevelation 17 uyasifundisa ukuthi ke yonke lembuso ke inamakhanda khona. So to the question, why do we consider those kingdoms not satanic anymore as we did in the past? Uphendula umbuzo ukuthi kungani le mbuso singayiboni njengembuso kaSathane njengoba besenza ke ekuqaleni. I think is found here. Ngicabanga ukuthi sikuthola khona lana. The foundational idea, no, let me say it. All those kingdoms in themselves, the purpose of those kingdoms are good. Inhloso yayo yonke lembuso yinhle. So the purpose of a kingdom is to serve and protect the people. Inhloso yombuso ukuthi ke ivikele bese ke isebenzele abantu. And that institution is there for a good reason. It's a good thing. Isikhungo sikhona ngenxa yesizathu esihle, so sibona okuhle kukhona lana. So those kingdoms, the fact that we call them Satan, that we called them satanic kingdoms, I think this is one way of explaining that that is a wrong idea. Kuze size sifinyelele ekutheni siyibize ngemibuso kaSathane, lokho kuveza ukuthi ke besinganawo umqondo ophusile noma omuhle. Of course, we know that most of those kingdoms got into a relationship with a bad woman. Siyazi ukuthi ke vele lembuso yangenelela ke ebudlelwaneni kanye nowesifazane omubi. But the kingdom itself was good and had good intentions and a good purpose. Kodwa umbuso wona ngokwawo bewunenhloso ezinhle futhi umuhle unjalo wasekuqaleni. So your question, the other question was, where is Satan in all of this? Omunye umbuzo bobuza ukuthi ukuphi uSathane kukho konke lokho? Satan, if I think we can recognize Satan if we go to the original story of Lucifer. Ngicabanga ukuthi singambona uSathane ke masiya ke konke la kuqala khona sifunda ngakho konke lokho. So we have a throne in heaven. Sinosihlalo sobukhosi ezulwini. And there's a good woman sitting on the throne. Khona owesifazane omuhle ke ohlezi esihlalweni sobukhosi. And this good woman is God. Lo wesifazane omuhle ke uNkulunkulu. Because God has good ideology, has a good ideology. Ngoba uNkulunkulu ke unendlela yokucabanga enhle. And then someone stands up Another woman stands up. Bese kuba khona omayo ke noma ngithi omunye wesifazane omayo and says, "I want to have access to this throne." Osethi yena ke naye ufuna ukuthi akwazi ukuba nokungenelela esihlaleni. "I have a much better ideology." Unendlela yokucabanga engcono kunaleyano lo omunye owesifazane. And we know the rest of the story. Siyalazi ibali lonke liphelele ukuthi like lihamba njani. So I'm suggesting that, like I said, this is the throne. Ngizothanda ukuveza ukuthi isihlalo sobukhosi lesi. This is God, and this is Lucifer. Lona uNkulunkulu bese lana kube khona ke uLucifer. So if I can say it this way, this is the throne, or let's say kingdom. Masingasho ke lana sizothi ubukhosi noma ke sithi umbuso. So Lucifer is not in the kingdom. uLucifer ke akekho ke ebukhosini. Lucifer has an ideology and wants to have access to that kingdom or to the throne. uLucifer unendlela ethize yokucabanga futhi ufuna ukuthi angenelele abe nokuthize angakusho kulesihlalo sobukhosi. Sometimes it's been successful, sometimes not. Kwesinye isikhathi bekephumelela, kwesinye isikhathi engaphumeleli. But the kingdoms themselves are good kingdoms, and they're either hijacked or not. Kodwa imibuso yona ngokwayo ke imibuso emihle siyabona ukuthi ke iyahlaselwa noma uthola ukuthi ke ayihlaselekanga. Not sure if that answers your question, but I hope it clarified at least a bit. Anginasiqiniseko sokuthi lokho uyakuphendula umbuzo wakho, but nginethemba lokuthi kuyaphana ngencazelo ephusile. Yes, Arian, thank you so much. Yebo kunjalo, siyabonga Arian. Anybody else having a question, or shall we leave it here? I think we passed the hour. Ngabe ukhona onombuzo, ngicabanga ukuthi sesidlule isikhathi. In that case, I want to thank you. Makunjalo And, ngizothanda ukuthi nginibonge. for the time we could spend together. Ngibonge isikhathi esisigcine sisonke. It was a pleasure to see so many people. Kube kuhle ukubona abantu abaningi kangaka. It's more than 25 here in this meeting, so that's a lot, and I'm glad to see so many. Ya, singaphezu ka-25, inamba enhle yabantu leyo. Ngiyajabula ukuthi nginibone. Oh, there's 28, I see. So that's great. Kuhle lokho, ngiyabonga. Let's close with a word of prayer. Sizovala ngomthandazo. Dear Heavenly God, we come before you at the end of our study session today. uNkulunkulu omuhle, siyakubonga ke siziqeda isifundo sethu namhlanje. We want to thank you for the opportunity and for the technique that worked out quite well for all of us. Siyabonga ke ukuthi usiphe ke ithuba kanye ke nendlela esebenzele ukuthi sikwazi ukuqhubela phambili. And we thank you, Lord, that we're living in a time where your character and the character of your law is more and more revealed to us. Siyabonga ukuthi siphila esikhathini la isimilo sakho kanye ke nomthetho wakho uyavela kahle siwuqondisise futhi. Whole humanity has been improving and progressing towards your ideal. Abantu bayaqhubeka baba nolwazi badlondlobala ekukwazini nokuqondisiseni kahle. When we look to humanity today and compare it with humanity 5,000 years ago, Masiqhatha we've improved so a lot. Masiqhathanisa ke abantu namhlanje kanye nabantu ngalesa sikhathi ke eminyakeni edlule eminingi kube noshintsho olukhulu ke. And I thank you, Lord, that we can be part of that time period. Siyabonga futhi Nkosi ukuthi sikwazi ukuthi sibe ke ingxenye yaleso sikhathi. I pray that you watch over the group in South Africa. Ngiyacela ukuthi ke ubanakekele ke abantu base South Africa. Bless them and encourage them to continue looking to your character. Cela ubabusise ke ubagqugquzele ukuthi baqhubeke babuke sakho isimilo. That we may understand what your kingdom will look like. Ukuze size sikwazi ukuzwisisa ukuthi ke umbuso wakho ubukeka kanjani. That we may understand and realize that we already live in your kingdom in this movement. Nathi singazwisisa ukuthi ke sesiphile embusweni wakho njengoba sikuyo ke le movement ngalesikhathi. I pray that you watch over us the rest of this Sabbath. Bless us as we continue in these holy hours. Ngicela ukuthi usibusise sisize ukuthi ke sibe nawe ngalamahora ayingcwele. I pray for the other camp meeting that will take place later this evening. Ngikhulekela ke ne-camp meeting ezolokhu iqhubeka ezoba khona namhlanje ntambama. We pray this in Jesus' name. Amen. Sikhuleka lokhu konke ngoJesu. Siyabonga. Amen.